Наступает ночь, деревня засыпает. Просыпается педагогическая мафия. И в общий педагогический стаж страшно даже представить. 375 лет. Столько не живут. Агенты 001 и 002. Кодовые имена Ари Мен. Широкопрофильный специалист по области работы с маленькими детьми. Прилагает максимум усилий, чтобы у детей вместо каляк получились полноценные шифрованные тексты. Агенты 003 и 004. Кодовые имена ВЛ и БЕФ. Группа данных учителей ежедневно работает над проблемой вымирания родного языка, используя личное обаяние. Выработали у учеников любовь к родной литературе. Агент 005. Кодовое имя КБГ. В совершенстве владеет великим и могучим. Замечена в пропаганде произведений русских классиков. Внедрена в организации под именем Виктория Григорьевна. Агент 006. Кодовое имя Ия Ки. Особые предметы. Имеет склонность думать на пять шагов вперед. Знает, что такое конфликт, эндшпиль, двойной шаг. Перевели на имя Акулина Иннокентьевна. Агент 007. Кодовое имя ПГ. Данный педагог никогда не стоит на месте. Особые приметы – быстрая речь и командный голос. Для воздействия на детей используем свисток или секундомер. Агент 008. Кодовое имя ССБ. Учитель математики. Характер гибкий. Неперемогольный. Со скоростью света может складывать, делить и умножать. Умеет строить гиперболы и параболы. Агент 009. Кодовое имя Тай. Его давно уже пора занести в Красную книгу, как умирающий вид. Ведь мужчина-педагог – крайне редкое явление в образовании. Личность поистине неординарная и историческая. Агент 00, кодовое имя ИСС. Истинный педагог, мастер своего дела. Посвящает детей в тайне изучаемого предмета. Часто забывает, что не все дано быть ботаниками. Агент 0011, кодовое имя ВТ. Обладает магнетизмом и электропривлекательностью. При неправильном соприкосновении может ударить током. Скрывается под именем Туяра Николаевна. Сеньоры и сеньориты, а сейчас я попрошу всех встать и поприветствовать главного мафиози сегодняшнего вечера, мать мафии Донья Надежда Григорьевна. За 40 лет работы простудировала шпионскую литературу. Кажущаяся доброта лишь щеголишком для стальной воли и выдержки. Подвержена мукам творчества и приступам вдохновения. В данное время находится в заслуженном отдыхе. Всем доброй ночи, почтенная публика, строгое жюри, дорогие мои коллеги. Уважаемая мафия Малакайской средней школы, подводим итоги первой четверти. Көрсүбэтэхпит да өр буолла. Экзаменнэргэ эрийэрбин, мунньахтарга мускуйарбын суохтаан аҕай кэллим. Как вы помните, дорогие мои коллеги, цель нашей работы – это Делать пакости детям! Наша основная задача – сделать школьные годы Сладкой каторгой! Наша профессия – это... Слабо нам сегодня выступить. Но ничего, мы справимся. День проведен зря, если мы... Не поставили двойки! Не потребовали сверху. Не нарушили права детей! Не перепутали кабинеты! Не вызвали к доске. Не сделали замечание молодым учителям. Потому что мы... Мафия! Наш девиз. Мафия бессмертна! Көрдөхпүнэ мафия теориятын бэркэ билэр курдуккут. Оттон дьыалатыгар киирдэҕинэ, хайдаххытын билигини көрүөхпүт. Холобур бу эн Елена Васильевна эт эрэ, бу нэдиэлэҕэ хаста сменканы уонна форманы оҕолортон ирдээтиҥ? Вообще тылын тостан Анары форма. Анары да сменка диэн куоттаа. Бальзам на душу, радость моя, Елена Васильевна. Сразу видно, старая мафиозная шкура. Мафиозная школа. Светлана Спиридоновна. Я. Есть? Пожалуйста, сюда, Светлана Спиридоновна, душа моя. Продолжаете ли вы зверствовать в зубрежке биологических терминов? Конечно! Все так же три шкуры дерете с тех, кто опаздывает на уроки и не делает домашнего задания. Принципиально. Если не знает двойка, если хорошо получится, жирная единица. Все хорошо помню. Браво, браво! Мы вами гордимся. Спасибо. Не зря вы стали лучшим мафиози года. Коллеги, берите пример со Светланы Спиридоновны. Оҕаттан саракачыстылар бу. Атын киһи ситиһиитэ эһиэхэ сыһыана суох. Светлана Спиридоновна, душа моя, үлэҕин наһаа бэркэ оҥоро сылдьар эбиккин. Онон эйиэхэ поощрение. Вечеринкэҕэр салгыы күлэйдии барыаххын сөп көҥүллүүгүн. Галина Николаевна, ханнаный? Сураҕа физкультура уроктара оҕолор саамай сөбүлүүр уроктара буолбут үһү дии. Суох, оннук буолбатах. Оттон волейбол сеткатын эҥин хайдах ыйыыгытый, очкотун хайдах ааҕаҕытый? Волейбол сеткатын наһаа намылыччы ыйаан кэбиһэбин. Очкотун түҥ-таҥ ахтаа. Күрэх аайы ол иһин кубок грамота эрэ ылаҕыт. Үлэҕит олох эффективнайа суох, замечание биэрэбин. Айаал Иннокентьевич, ханна эрэ күлэр саҥа тэһиллэр. Кэлэр эбэттэх манна Айаал Иннокентьевич, мин эйигиттэн вообще кэлэйэ сылдьабын. Эн олох саамай сымнаҕас учуутал үһүгүн дии. Эн кырдьаҕас мафиози, кырдьаҕас бөрө, оннук сымнаан сырыттаххына, оҕолорбутун ким улахан. куһаҕан суолга такайан ыытарый? Эн маннык сымнаан биэрдэххинэ, ити сарахаччыйа сылдьар агеннарбыт хаһан крутой мафиози буолаллар? Значит, плохо стараетесь, дорогой мой. Эйиэхэ быыгабар. Но больше всего руководство мафии недовольно Вами, Виктория Григорьевна. Вот именно олучуҥкута сылдьарын түмүгэр былырыын тохсустар бары 100% огеларын аспыттар дии. А такие подавали надежды. Эх вы! Куһаҕан буочардаах оҕолор урут да бааллар этэ, билигин да бааллара буолуо. Хаста-хаста эппиппиний мин эйиэхэ, Виктория Григорьевна, итинник оҕолорго доскаҕа неразборчиво, мелко-мелко бастакы паартаттан даже көстүбэт гына суруйар буол диэн. Элбэх баҕайы сочинениеҥин туохха суруттарыахха бэрбэркэлиэххэ нааданый? Мин эйигин олох бэйэм хонтуруолбары, личный хонтуруолбар ылабын. Ыйга биирдэ. Суох. Нэдиэлэҕэ биирдэ бэйэбэр кэлэн отчуоттуур буолуон. Оҕолору тэтэрээттэрин даже нечаянно сүтэрэн да кээһиэххэ сөп буолуо этэ. Сами можно было? Дьэ, начальнайдара кырдьаҕас бөрөлөрүм, эдэрдэргэ эһиги тугу сүбэлиэтигитий? Дьэ маннык Уп-улаханнык хараххын көрөҕүн уонна маннык имэринэ-имэринэ сотто-сотто дуоскаҕа тахсыаҕа, дуоскаҕа тахсыаҕа диибин. Молодец! Эдэрдэлээтин, кырдьаҕастан сүбэтин, быраат баттабыл! Конечно, ведь мы же Мы бандитов, гангстеритов и кассету пистолетов. Ой, нет. Мы стрелянто, уранто, грананто, то и это. Ой, нет. Банко тресто президенто. О, грананто, un momento. Ой, нет. Ой, yeah. Мы бандитов, за нами никто не стоят.